Khristu sungah committee zui nu le pa, u le naute, a ngak zote in thupha a ngah ding uh hi a cih mah bangin, Jakob in a it a neih phadiak Rachel a ngah nadingin a pu Laban kiangah kum 7 sung na a sep ciangin Rachel ngen a, ahi zongin a pu Laban in Rachel pia loin a unu Leah pia masa se. Jakob in a lungkia loin Leah a unu la phot. Tate a pu Jakob in a Rachel na tenpih nop leh kum 7 sung thalawh lai in ci zen. Tua ahih manin Jakob in Rachel ngai mahmah ahih manin kum 14 sung vilvel lungkia lo takin thalawh zah khat in ah Topa in amawte thupha pia in ah kumpi Saul le nungzuipi Paul-te pianna Benjamin le Judah khang panhonpa kumpa hong piankhiat nading a Pasian gelkholhna a tangtungsak minam a huai Joseph-te hong piangkhia hi, ci hi. Piancil lian 29 sungte sim leng hong theisak. Tua manin a ngak zote in thupha a ngah uh hi, cih thu a manna hong kitheisak hi. Tua tuni a i ngakngak, hai ngak thei ngak a i ngak, sun lungsim zan lungsim a i thu nget, tuni a i ngak pen, i sa pen Pasian amah hong itna a kilang in ah hong lahna hi, ci hong nei hi leh ama itna hong kilangtangsak hi. Topa tungah upna le muanna tawh lungkia lo takin nisim a i nget i parish thak hi. Tuni Topa hong dawng takpi hi. Tua in a man neisak ni. Ei hong it hong ngaite, na hoih nono, man hoih nono, a manpha pipi hi ta se leh pia ngam na hi. I it sit lo teng kipia nuam phapha lai hi. Hong it tum teng lote bel letsong hoih piak in ci thadah. I duh lo, i deih lote nuam kipia nuam. Kha lam zong kong mai. Lungsim hoih, lungsim pha a neite Pasian it in lamsang a, migilote ahih leh dan pia hi, cih pen Thuhilhkikna a lian 7 le Late a lian 97na sungah a cian a ngai i mu hi. Tua zui no, tua zui nu le pa, u le naute, tuni Topa hong piak itna letsong parish pen man neisak ding maw, zangkhai ngaihsut ding, eite tungah kingah. Pasian hong itna lak khin zo a, ei lam pan khat le khat ki-itna, kipumkhatna, cikpiatna, thungetnate tawh lungdam ei ko tawntung ni, mangngilh kei ni. Johan a lian 2na sung i sim ciangin ah, Pasian a telsa Judah mite it lua ahih manin, amau tawh a om a omkhawm nadinga a lamsak a siangtho Jerusalem biakinnpi pen Pasian biakinnpi tawh kibangsak lo, vanzuakna bang, thunget nading mun a vanzuak, ngaihsutna a nei mihingte om nading mun ah ngaihsutna a nei lo bawngtu vakhu, thunget lasak a om nading mun ah vanzuak a kiko kiselnate a kidim a om Topa na muh ciang a heh suak in ah a sem a, a tawpna Judah mite in ah a kiphatsakpih mahmah uh, a kisialhpihpih Jerusalem biakinnpi pen galten susia in ah, amaute zong Babylonia gamah saltang, teeltuam mite sal suak hi. Teelto mite a teelpa, a huaipa, Pasian a phawk loh teh Pasian in nungngaih le hehpih lo le. Babylonia bang kum 70 tau ngeungeu le la. Tua manin thuman lohna khutui in saltanna hi a, kamsangte i thu a man lohna, biakpiakna siangthote a thangzatna hangin ah biakinnpi suksiatna hong tunna thu i phawk kik ciangin ah lawmki leitungah amaute in ah bangci hiam cih leh, hihte lawmkite i leitung gamah ka lapite uh sa kei ung, hong ci bek sa. Sal a tan taktak ciang un ah Babylonia lawmki mangte gamte hong phawk hi. A kisusia Jerusalem biakinnpi hong phawk ngeungeu hi. Siampite le kamsangte manphatna hong tel kik pan hi. Biakpiakna kipia thei mah. Kha lungleng, taksa kha thanem, saltang lai, i le lo, sum le pai nei, neihsa lamsate, khol kai liana, thatang bei liana, a sepna khempeuh, a khol khempeuh, a galten buluah in ziuziau. Tua leh thu le pa, nu le pa, unaute tuni ngaihsut ding a bang hiam cih leh, Perisat i ngahna, siampi thak i ngahna ah, siampipa tawh biakpiakna pia khawm tawntungin, eite khat ciat nuntakna, i innkuan sung, i khua sung, i tui sungah Topa Jesu tawh zingvai nitakvai hawmkhawm diamdiam in ah, Pasian gam i tunsak zawh nading, i lei nunna ah vangam nuam i malen zawh nading cih thu i hanciam dingin ah ngaihsun ni. Tua leh siampi uk thak kipia pen siampi uk lui pan a kikhen a, a tuam vilvel kuamah tawh kisai nawn lo a om ding cihna hi lo. Note na upna uh picing ta, thuzui dangte tawh khut kilen khawm a, sep khawm ding hun tung. Note zong tangdin thei ta, mite tawh zong sem khawm ding cihna hi. Tua na siampi uk lui pan khenkhia suahtakna hong kipia cih bang hi lo. Topa lenna huan sungah na sep khawmpih ding a hong kisam hi. Khangcing ta an hih man, nawizu tawh hong kivak nawn lo ding, an taktak hong kinesak ding. No le no kiupsakna hi lo, sialawpa le nupate tawh Pasian na nidang sangin ah, a kanzaw in ah, a sangzaw in ah, sep theihna thu hong kipia ta, hong ki-ap ta cihna. Tua manin ah, i Pasian takna lamna ah note zong picing ta hong kihel ta un cihna zong hi hi. Tua manin ah eite khempeuh na tu-in ah, huhna gente panin ah huhna a piate hi nadingin ah hanciam ni. Tua manin ah thu a genkhiate, teci a pangte hi nadingin ah hanciam ni. Pawlpi thuneihna hong ki-ap hi loin ah, pawlpi panmun vaipuakte hong kihokna hi cih zong hoihtakin ah theisiam ni. Tua manin ah, Topate in ah i khua i tui khantohna a tuamtuamte hong sem ding cih lametna zong a hi thei ciangciang bel i om kha ding hi. Tua pen a thupi pen hi masa lo cihna. Tua na siampite in a sem in ah kha lam tawh kisai phadiak hi. Siampipa mah omna parish sungah om mite, i tangsannate, a zuite tawh mah hong khawm in ah, a zawng a hau, guptuam paihtuam cing lo in ah, a kibang in ah, a huh zawh zahzah tawh a huh a panpih nading vaipuak nei hi. Tua manin u naute, i Tonu Maria mah bangin ah, vanglianpa Pasian kei a dingin na lianpi hong semsak hi, a min siangtho ta hen ci khawm in ah, na gam hong tung ta hen. Vantung deihna cin mah bang hih leitung ka khua ka tui, ka inn ka lo uh, ka bang ka sungah zong hong kicing ta hen, ci-in ah siampi uk thak gam inn ah na ko lungdam i ko kawm in ah Topa tungah zong lungdam ko a ko den thei zawh in ah hanthiam ni.